Llaw ar y Llyw, rifyn Tachwedd gan Meirwen Lloyd y Llywydd Cenedlaethol. Fel arfer y mis Tachwedd, byddaf yn rhoi ychydig o hanes yr aelodau nawr yn gynnull y mis Medi ar ôl seibiant yr haf. Ond nid oedd Medi eleni yn fis arferol i gyfarfod, bod llawer wedi manteisio ar y tywydd braf, ac gwneud yn yr awyr agored. Rhaid wrth gwrs oedd cydymffurfio gyda chynllawiau diogelwch iechyd cyhoeddus Cymru a Llywodraeth Cymru. Gweithaf yr anawsterau, rwy'n hynod falch o ddeall fod gennym ambell aelod newydd yma gacw wedi ymylodi am y tro cyntaf. Roedd Medi'r cyntaf yn ddiwrnod arbennig i'n mudiad, pan gyhoeddwyd yr rhifyn dwbl cyntaf erioed o'r cylchgrawn y Wawr. Wnaethoch chi fwynhau'r erthyglau a'r lluniau lliwgar? Mae llawer wedi, ac mae'r ymateb wedi bod yn wych. Diolch i Elin Anharad am ei gwaith caled o gyfuno dau rifyn a'i golygu. Bargen yn wir ystyr y gair. Diolch hefyd i Meryl ein golygydd cynorthwyol am drefnu'r posau. Os gwyddwch am unrhyw un sydd awydd hysbysebu yn ein cylchgrawn, cysylltwch ac fe drafodwn y telerau. Diolch i Heisl am greu podlediadau ac i bawb wnaeth wirfoddoli neu ein preswadio i ddarllen yn yr erthyglau. Syniad arall sydd wedi taro 12 ac yn sicr fydd yn parhau. Mae'r gair corona wedi dod yn air cyffredin ers canol mis Mawrth, ac fel y gwyddwch roedd Merched y Wawr yn flaengar. Mae un tudalen curo'r corona'n coginio wedi bod yn fwy na llyfr coginio. Mae wedi dod â dieithriaid at ei gilydd, mae wedi rhannu profiadau, mae wedi bod yn codi calon pan oedd dyddiau heb obaith yr enmus i'w cynorthwyo. Yn Llanrwst ar y cyntaf o Fedi, gyhoeddwyd ein llyfr curo'r corona'n coginio. Myrddin ap Dafydd perchenog gwas carreg falch gyflwynodd y copi cyntaf i gwerfil ein swyddog hyrwyddo. Gobeithio erbyn hyn bod pawb wedi gallu ei brynu mwyn ei hunain neu fel anreg delfrydol i'r hosan dolyg. Ar ddiwrnod y cyhoeddiad, cefais wahoddiad i stiwdio pnawn da yn Llanelli i drafod holl weithgareddau yn cyfnod clo. Pleser i mi fel eich llywydd oedd annog pawb i archebu a phrynu'r llyfr. Mae'r gwerthiant wedi bod yn ysgubol. Wedi blasu'r danteithion, bydd rhaid meddwl am curo'r corona'n colli caloriau. Oes teitl llyfr fan hyn, Myrddin? Pan ddaeth datganiad gan y Llywodraeth na mwy na 6 gyfarfod gyda'i gilydd tu mewn, roedd hyn yn sicr yn mynd i effeithio ar ein hincwm. Does dim rhaid bod yn economegydd craff i ddeall y sefyllfa. Dim defnydd o'r ganolfan gan y mudiadau sydd yn ein llogi yn ystafelloedd. Dim casglu arian aelodaeth yn y ffordd arferol. Dim cyd-deithio i weithgareddau'r rhanbarth. Dim paratoi at y ffair iaf. Gall y sefyllfa fod ddigon i godi'r felen ar y gorau ohonom, ond mae dygnwch a dyfeisgarwch yr aelodau yn sicr o gynnal ein mudiad unigryw werthfawr i'r dyfodol. Mae sawl canen a chlwb wedi llwyddo i gasglu arian aelodaeth. Fy newediad yn aml pan eich cyfarch, ni all Cymru fforddio fod heb Merched Wawr. Felly mae dyletswydd arnom i sicrhau rhywun breintiau a'r mwynhad yr ydym ni wedi ei profi i ferched y dyfodol. Mwynhewch ein cwys hwyl eleni, profiad newydd i bob aelod. Rydym yn ymddiried ynoch i gadw at y rheolau. Ar hyn o bryd, ni wyddom sut nadolig a gawn yn 20, ond un peth sydd yn sicr, bydd y geiriau gofalgar, caredig, cymwynasgar yn berthnasol, i gynorthwyo eraill i gael dyfodol gwell. Mae ein cardiau nadolig ar werth yn y swyddfa, os nad ydych wedi ei derbyn drwy'r ganen, clwb neu rambarth yn barod. Pecyn o 10 cerdyn am 2.70 ceiniog. I'r aelodau crefftus ohonom, sut hwyl ydych chi'n gael ar greu blodau gobaith? Erbyn bydd ein cylchgraw mis Mawrth o'r wasg, byddwn yn ceisio casglu'r blodau ar draws Cymru gyfan ar gyfer yr enfus enfawr yw'r harfanos yn Eisteddfod Ceredigion yn Nhregaron Awst 2021. Mae hyn eto'n dibynnu'n llwyr sydd y tymor y gaeaf yn ymdopi gyda'r feirws. Gobeithio cawn frechlyn y fuan. Cofio'n atoch a daliwch i fod yn gadarnhaol.